Exactly. Yeah, that's a G-Man. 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 G-Man
nothing. No, this is G-Man. This is not that name. No, I'm not sure. Oh, oh, I'm a TSL. Running. No, run. No. The first match when me play, you know, and that was buck up. Buck up.
Gracias.
I'm not a big bomb.